Ói onará ettefak ói tákile ducmon óle dhora. Docór laçi ekor fuza, zano né bái ona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 25 August, aijjar dinor mazé uggwá kobira leké Rohingya freedom fighter, Rohingyar army ókkolólla. Te ibár mazé Rohingya refugee camp ottún ki hoódde yián añára saiyum. Yar mazé assalamu alaikum, dear all, beggúnore salam diyé. The call of Arakan, hoódde Arkanor hoódde dhak. Hoódde the land of Arakan, Arkanor hoódde zobin. Dear, like a mother, hoódde Arkanor zobin hoódde yián hoódde mar moton hénkot. Toi aró hoódde Abu Ammar Jununi has given the call, hoódde Abu Ammar Jununi hoódde ibe hoódde ki diyé, dhak diyé hoódde Rohingya youth rise and awaken, hoódde Rohingya youth hoódde uçó hoódde ar ki ceton ó hoódde. Hoódde this is the time to save your land, hoódde yián hoódde cómot tuáñr zominoré ki goríbolla, basaibár cómot hoódde. Toi erá aró hoódde, añára hoódde we must protect our mother now, añárar hoódde maaré añárattún basa foribó. Engineers, educated ones, all are summoned. Hoódde ziín niki engineer asó, engineer, dhaktor, mastor beggín hoódde ekói, beggínor hoódde dhak diyé. Beggínor hoódde zanai giyé hoódde. In the light of Islam, hoódde Islamor nurani som ki loiyóre, light loi hoódde, foór loiyóre. Tarfore hoódde, erá aró hoódde, we must adorn the land now. Añára zominoré añárattú ehón nizor ador, mani ki gorí loi foribó, nizor banai loi foribó hoódde yián. With passion in our heart, añárar ki or mazé, dilor mazé ador loiyóre, jozba loiyóre. And on the path of faith, mani ki or, biccacor rastar mazé hoódde. Hoódde Abu Ammar Jununi has given this message, hoódde Abu Ammar Jununi hoódde ibe e message án hoódde diyé. Toi Rohingya youth, you are needed. Rohingya ókkol, Rohingyar noujuwan ókkol, tuáñrare hoódde zorurot óiye, tuáñrare hoódde lage. In the defense of Arakan, Arkanore ki goríbolla, basaibólla. Hoódde we must work, we must all work together. Añára beggúnottún ek óiyore ki gorá foribó, ham gorá foribó hoór. Toi yar mazé aró hoódde, yar mazé aró ki hoór, añára hoódde Arkanor hoódde army ókkol, añára hoódde Arkanor, añára hoódde Arkanor maa boináindore hoódde basaiyum, hoódde engineer hoódde, ar zedún mastor, dhaktor asó, beggín hoódde, beggínor hoódde ki gorá giyé, dhaka giyé, tolob gorá giyé, hoódde yián. Hoódde in the light of Islam, hoódde Islamor somke ki loiyóre, lightor foór loiyóre. Tarfore we must, añárar hoódde ziyán niki adorn the land now. Añárar zominoré ehón añárattún nizor banai loi, afon banai loi foribó hoódde yián. Hoódde we must fight against the terrorist Arakan Army. Añárattú hoódde ziyán niki terrorist Arakan Army hoór asé, ibár birudde hoódde ki gorá foribó? Fight gorá foribó. Hoódde we must reclaim our motherland now. Añárar zominoré añárattún ki gorí fela foribó? Loi fela foribó. Añárar zominoré añára hámaka loi nizor banai feliyum hoódde yián. Toi hoódde zedún hoódde dhaktor, scholar, hoódde zedún ki ókkol asó, moloi alom, mastor ókkol asó, hoódde, ene ma hoódde unite as one, ettefak ó, ekor moton gorí ettefak ó. Hoódde let's make our Arakan ours once again. Añárar Arkanoré añárar abar banai feli. Hoódde listen to the call of Abu Ammar Jununi. Abu Ammar Jununir hoódde dhakor dhak fúni hoódde, mani zibá call, awaz diyé, zibá dhak diyé, ibáre añára hoódde fúni. Hoódde ignite the passion of Arakan in every heart. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arsa Media Group or jami murubbi mashayikin gom asó buli acá gorir. Allah ye hefazot rakók, añár koumore hár zagar mazé sehet afiyot rakók, aramiyot rakók. Ó mor báiyain ókkol, Bangladecor zominor mazé demonstration goríyore Rohingyar bisar faiyum né? Ei duún cabab, ei duún manúic boi roiyé de, Arkanor zomine tuáñrare hún dibolla magedde, Arkanor zominor mazé tuáñrare kital goríbolla matadde, tuáñra zodi honíkka no zoódde óile, Allaye añárare ende Allar feresta diyóre zaga loi dibo buli tháijjo niki? No, Allaye hodún kanun raikké Allar Kuranor mazé. Hámaka tuáñra kital goríbolla, haçahaçi dibolla, Allaye tuáñrattú jan loi, mal loiyóre, jonnot loiyóre bodolibólla, tuáñrare ziyán hoiyé, híyan óilde ki? Allar torika. Híyan goró na. Macállah, tabarakallah, uggúa huzure hoiyé mosjidor mazé bállaiya. أو ما قتلوا لنحيينهم، أو ما قتلوا لنحيينهم. Ó Allah, arekbar ziyañta goró, arekbar kital goró, arekbar moriyum duniyait táibolla. Hone hobo de illa cóhide. Hétolla báiyain ókkol, bazi ókkol, ó Rohingya cóhidor maa baf bonibolla bekkúne arzu goró, tomanna goró. Zar fuain cúain, nati futi, ze ziín loi faro híin loi Arkanor zobinor mazé lamiyóre, kital goríyóre nizor hókore lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.